Ngo Mising o sense. Sara, silo interview so okkom tatpénam tattopén, okkom píagla alagdung sutkanla dun. Oh, édémíla, píngang ma baru. Nokki prothom dén. Nirudang ne okkone, hei! Nok amin dém okkom tagane? Are yaar, ngo biodata bitang mala, ngok amin dém sini no kinma sara. Mental, mental, mental. Ekobar ko min payane okkone. Méngkap kabon supak. Léko tatkuma huako. Émílo lukuka. No galuk gémang kapila? Génam géma sara ngok agomé. Édé nok agom mang. Okolai nolu rule regulation dumílo lutok. Ngom léngkan sé. Odopak ngo geku. Mental, let's come to the point. No lukuka, Mahabharat dém sék likikan? Ganesh bí sir. Okko, Ganesh é? Ngo Bedo Byas bí émnam kinnang. Are yaar, nolu kémpin master ngo éddíko bujai biyen. Bedo Byas ké alagai kamang, bí kapé iyepén, bí luyir bikamín, bí lulík kamín. Oh, arro, arro, nokké désin arro ngéna. Silo kinto dé mental nokkolok agomako. Okko sara, ngokkolok agomako kinto. Ngo ai apiném dogela ngo nom piri piri pé kinmola mang dé. Arém bipai ako. Second proshno dém taiye. Ramayan dém sék rosikan? Ngok babu bí na. Okko, Balmiki bí likikam nongol kindak. Ngok babu amin sin Balmiki. Émpila ngok babu likika. Mental, émílo Ram bonobas pé rumyapé kapil kaluka? Are yaar sir, sékai bí rumyang olopé gíye édém ngo sabgomin péna lugomin pé ngolukké doying kamang pém. Émílo rumyang olopé tai kap gíkapíyam bí, tai líkdung kapíyam odo ngai do. Mental, no uttor appí aimang dé, édémpé uttorém bipílo kapé no sakorim paipén. Okko sara, ngo uttor binam aimang é, okko, ta body sém kabek dang. Nai nongko kíkke, nai ngo kíkke suyaku. Ta besi sakori panam pamang doying no supak kitor. Result loge loge ne nokké midakkun. Hoi, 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 mental. No kapé édépé barsa omdun, eh? Gígang, gígang ko. Sara ngo teddir kabong. Ngo besi ko tella dula babong aro. Ngo dagdung gel luye, okkom tatpénam tatbe tolom na. Ngo sakori lagi dak. Nole nom ngo kapé moijin. Mental lukka émílo. Konéng léngkan da bomdak, kogo lesla bomdak. Édé ho bostu. Are sara, éddíko no asin dé aimang mangai dé ngo dan. Are yaar, bíkké amé lagatiyal bostu lesel bomsi piyam. Édé mun okkom lugo pipam dun. Mental, édémpin doyimang. Édé hoise uttor dé money purse. Money bag dém konéng léngkan da bomdak, kogo lesla bomdak. Ngo édémpak lugmai dé, kinto bon. Mental lukka, Ram Ravan ké juddo sékom jikita lukutoka. TV dé tu nolu kangkítu pada. Sara agom ako lubipé, ngolukké TV kamang, olei ngo sékai kírara duksu dung dukla kang, aiya kangkano kala dungai. Bínni ekdom juddo lagi ara dojore ngokké sin, bínni juddo do thariya ko yesi taiye tharen na. Ngo tai kap ka, tai ngap dodém raije ngap dak kubo. Sékomi akkida songo kinto mara sara. Édémpé mental uttorém bitémílo ngo kapé nom sakori, okodém kalíkla sakori biyen baru. Okko sakori bimang é. Sakori bimang mílo. Sé body sém kabek dang. Mental, mental, supak gílen pongkang kubong. Gílenyeku sin gílenyeku, nom ngo proshno ako tatgel geku, nok sakorém parile lagei mang. Jodi sakorém bimamílo ngo atsanggel drop ye football lékkampé. Odokké nom ngo proshno ako tatbipé supak. Kokangém olento dém kapila kapdak, odok uttor dém bi, odok lukapé mílo ngo ukmola nom ngo sakori bi, sampak panamko. Baat karta hai sakori bikap gídung bíriki. Hei! Mental, nok proshno dok uttor dém ngok nischoi kamang dé. Ngo mola mabo nok proshno dok uttor. Kokangém olendan na kapila kapdang. Targa mak kindang mura lebih toke mental ma. Rasa mental gílen pongkangko. Silo kapin candidate ko patakan dé, mitu gori sidung abe. He Prabhu.